Zoete amici, mata nomen mihi est, et hodie Crustula Canis facio. Visitabi sobrinum meum et canum meum et sobrinum et dixit, fortasse facium Crustulus Canis, sed tu prescriptum in internet non scripsisti, et ego dicavi, scribam prescriptum in internet. Hic est Canis nomine Tegan Canis juvenis est. Crustula facio. Unum poculum de farina, unum ovum, cinnamomum, interdum facio crustula cum pomentum e pomis, vel peanut butero, vel curcubita. Misce. Si mixtura nimis sica est, augmenta cum rebus humidis. Exempli gratia cum ovo, vel cum pomento e pomis, applesauce, auglice. Si mixtura nimis humida est, augmenta cum farina. In seca mixtura cum formis, cum cookie cutters, auglice, vel cum coltello, si tu formas non habes. Habea formas ossis, figurum de osse habent. Coque. Hic est Odinius, et hic est Augustus. Oh. Ego quoque crustulum edi, sabor panem cum malo imitat. Malum et cinnamomum, apple cinnamon, auglice. Modice dulcia sunt, quod mala habent. Volete amici. Prescriptum in commentario est.